Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 24 tarík Agost 2020. Azad TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. 3 bosór baade Rohingya mamalat noiya fáisala loibou hoór UNHCR e. Rohingya ókkolóre Bangladecóttu hára hára wafes loizaibolla aros gorér Bangladece. Facebooke nizor kosúri Indiyat kobul goilleyó BJPr híkka notaner hoói inkar goijjé. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do, ar añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Cukkurbare de UN Refugee Agency, UNHCR e noiya gorí Rohingya ókkol Bangladec adde Bormat asé de híinore hál goríbolla dec bidecóre aros goijjé. UNHCR or hotá mozin 10 lákor uore Rohingya ókkol Bangladecót 3 bosóror uore dorbodor zindigi gorér. Geneva News Conference ot UNHCR or hotá hoiyé Andreas Mahikeke Rohingya mamalare hál goríbar rasta ókkol dec bidecóttu tuan saá ar Rohingya modot jari rakón saá buliyó hoiyé. 3 bosór hañsar gái Rohingya ókkol Bangladecót Bormar military hátot zulumor cíkar boni sáhara loiyé, ar añáráttu Rohingya mamalare hál goríbolla noiya rasta ókkol tuan saá buli Mahikeke hoiyé. Ar híbar hotá mozin sirif tin borakor ek borak Rohingya ókkol Bormat baki asé, ar Rohingya mamalat sirif Bormaye sailé hál gorí Rohingya ókkolóre hítarar hók di wafes Arkanot loizai faribóu buli hoiyé. Mahikeke Bangladecór tarif gorí Rohingya ókkolóre Bangladecót hefazot adde insaniyotir waste modot goijjé buli hoiyé. UNHCR or gona mozin 8,60,000 Rohingya refugee ókkol Bangladecót register goijjá asé. UNHCR e Rohingya ókkolóre tarif goijjé de asé, zeçé Rohingya ókkol insane bafi nofaré de duk ókkol bordac gorí 3 bosór hañsá-hañsí Bangladecót refugee zindigi gorér, ar Rohingya ókkolór endila sobor iín dekí sámmottí UNHCR or fúañti fúañti insani hókkor dhaiya de NGO ókkolór modot Rohingyalla jari tákibou buli aca diyé. Bangladecór hókumote zeto toratori fare Rohingya ókkolóre wafes Arkanot foóñsaibolla Bormar hókumotor fúañti miting dhaikké de hían zana giyé. Bormaye coronavirus adde elekconor bahana ókkol di Rohingya ókkolóre wafes hítarar decót loizaite deri gorér buli Bangladecór bidecór uzir A K Abdul Mumine cukkurbare Japanese media dhaiyoggor interviewt hoiyé. Aiyédde Septemborot Bormar hókumot loi Rohingya mamalat boiçók goríbar aca gorér buli bidecór uzire hoiyé. Ar Bangladece foila 6 lak Rohingya ókkolóre wafes loibolla Bormar hókumotore list zoma dil, lekin sirif 30,000 Rohingya ókkol Bormar hókumote wafes loiyé buli hoiyé. Ar Muminor hotá mozin Rohingya ókkolóre wafes de feçaibar halot Arkanot nái, zeçé maramari aijjó jari asé. Añára sai de ki Bormar hókumote Rohingya ókkolóre decittái mani hefazot di adde lorasorar uore azadi ókkol di hítarare wafes loizon saá buli Mumine boyan diyé. Ar Bangladecóttu dholar 300 miliyon hañsá-hañsí thiañ Rohingya ókkolór uore hóros óiye, zeçé Bácan Córot hítara tái fare fán gór ókkol banaiyé buli hossá daháiye. Bangladecór hókumote yar ageyó Rohingya ókkolóre wafes de feçaito sail de asé, lekin Arkanot lorai adde Bormar zalem military genocideor karwai ókkol jari tákonor zoriya Rohingya ókkol wafes zaite inkar goijjíl de asé. Indiyar BJP hókumotor kanun banoiya T Raja Singhe Rohingya adde Indiyar Musolmanor hílaf nofroti hotá ókkol post gorí Indiyat ehón Facebooke bicí tonkidor cíkar boinné de dahá zar. Social media company Facebooke nofroti hotá ókkol rukibólla hára hára ham gorí nofaré hoói nizor kosúri cíkar goijjé de asé. Añára Facebookot nofroti hotá nofelaibólla ham gorír, lekin añáráttu aló bála gorí gorá foribóu buli Facebookor Indiyar managing director Ajit Mohane statement ekkánot hoiyé. Nofrot poson Hindu BJP leader T Raja Singhe Rohingya ókkol Indiyat sáhara loi de híinoré failé guli mari mari felaito hoiyé, ar Indiyat mosjid ókkol zolai dito hoi Facebookot post ókkol gorí baade mamala iín cúru óiye de asé. Mamala yíanot gelde haftat T Raja Singhe honó héndila post ókkol nogoré hoi inkar goijjé de asé, lekin Wall Street Journale gelde 2 hafta age report uggúa nelaiyé, zeré T Raja Singhe post híin goijjé de sabut ókkol faiyé buli hoiyé. Héndila Facebooke 2017ot Rohingya genocideot hissá tái baade yó Rohingya genocide caseot modot goitté inkar goijjé, zeçé Gambiaye Rohingyalla ICJt case goijjé de híanot Bormar óurottókkar military officer adde fulic ókkolór post adde taalukator data ókkol magi aros goijjíl de asé, lekin Facebooke bahana ókkol di aros híinoré inkar goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibálla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.